سيداتي سادتي على لسان نلتقي بكم في حصة الجسر الكبير. الجسر الكبير انتقلت إلى فرنسا وإلى باريس بالذات، حيث نلتقي مع إخواننا من الجزائر. جاءوا هنا وعندهم مدة وهم عايشين هنا وحاولوا باش يوجدوا المساحة الفنية والثقافية. فمن الجزائر فيه عدة فنانين جزائريين مثقفين، فعلا ما نجمناش نتصلوا بهم الكل، كي جينا لقينا بعض منهم موجودين هنا واستغلنا هذه الفرصة باش يشاركوا معنا في حصة الجسر الكبير. الجسر الكبير وحنا على هذا الجسر، ولكن هذه المرة جسر من باريس على لسان، ونلتقي بهذه النخبة من الفنانين والمثقفين. يلتقي بكم إخوان المشاهدين ونقول لكم أهلا وسهلا ومرحبا بنا في فرنسا مع الجزائريين المقيمين هنا، وعودة قريبة إلى كل هؤلاء إلى الوطن الحبيب إلى الجزائر. في باريس وكما تلاحظوا جولة عبر لسان هذه من هذه الجسور اللي إن شاء الله نربطوا بها الجالية تاعنا اللي هنا. كانوا فنانين مثقفين ولا عاملين جزائريين هنا موجودين في باريس ولا في فرنسا وحتى في الغربة ككل. تلقينا هذه المرة بمفاجأة سارة شاب عمره 26 سنة، لا يتجاوز 26 سنة، وجا هنا وفرض نفسه وأصبح من أحسن ربما أحسن قائد أوركسترا سيمفوني يعني تاع باريس تاع لوبيرا دو باري، يقوده وهو فنان عازف على كل الآلات الموسيقية المعروفة ويقود جوق الكبير أوركسترا دو باري. فهو هذا الشاب هو أمين قويدر. زدت في الجزائر العاصمة، بديت دراستي في الابتدائي، ومع الدراسة تاع الابتدائي بابا حب يعلمني الموسيقى، عملت خدت في كونسرفاتوار تاع ألجي سنتر،
وبديت ندرس الموسيقى، درست موسيقى اون باراليل افيك لي زيتود نتاعي تاع الدراسه العامه. وكي لحقت الباكالوريا خديت قرار باش نعمل غير الموسيقى في حياتي، باسكو خدمت بزاف في كونسرفاتوار وكانت عندي نتائج شجعتني باش نعمل غير الموسيقى. قبل خممت بزاف فاش قلت الموسيقى سي حاجه نحبها بزاف بصح، ولكن الدراسه تاعي العامه وكيفاش لازم نعمل. ما خديت قرار باش نعمل موسيقى و جي في دي زيتود سوبيريور اون ميوزيك. الور جو مي سو انسكري، سجلت روحي في معهد تاع الاساتذه بالقبة، عملت ليسونس في الموسيقى. وبعد لا ليسونس نتاعي اللي عملتها في الجزائر خديت قرار باش نكمل دراستي بوسي مي زيتود، وجيت لهنا لفرنسا. جيت فرنسا وين بديت نعمل دراسه نتاع قياده الاوركسترا ولا كومبوزيسيون بلس كمانجا والبيانو. بالنسبه لي هنا في باريس كانت صعيبه بزاف، خاطر جيت من الجزائر بحاجه في راسي وقلت نحب الموسيقى لازمني نعمل حاجه في هذا الميدان. وجيت وصبت باللي الحياه هنا في باريس سواء الحياه العامه او الحياه الموسيقيه مختلفه تماما عن الحياه الجزائريه. الور السنه الاولى كنت نزاول دراستي في الكونسرفاتوار هنا دو باري كمان جا، حاولت باش نكون في المستوى اللي كاين هنا في باريس. بيان سور ليفيدون حنا عندنا دي لاكون، شو اريفي افيك كالكو لاكون، جي سي توت سويت دو كومبلي باش نطالق وباش يكون عندي العماد يكون مليح. وبالعقل بديت نفهم شويه المستوى تاع الموسيقى اللي كاين هنايا. وبعد تشجعت بالاساتذه تاعي اللي شجعوني، الاساتذه تاعي اللي كان هنا وقالوا لي عندك امكانيات باش تعمل حاجه. وبديت الحاجة الأولى اللي عملتها بديت نخدم كتير كتير كتير. والحاجة اللي ساعدتني كتير باش نلحق لهذه الدرجة هو الأحلام اللي كانت عندي في الجزائر و tous les rêves que j'avais que je voulais absolument atteindre. وقلت سي بوسيبل بور لي زوتر بوكو با بور موا. الموسيقى تاع كامل الناس، موسيقى عالمية، إذا الناس لازم لي باش نعمل حاجة في الموسيقى. خليت بلادي والديا على الموسيقى ولازمني باش ننجح في الموسيقى. Yeah.
أسست مركز ثقافي الجزائري هنا في باريس، وطلبت منهم إذا كان ممكن باش نعملوا مجموعة صوتية هنا جزائرية. ألور قالوا لي بيان سور سي بوسيبل، وعملت برنامج. في البرنامج حاولت نعمل بليزيور ريبيرتوار، معناتها أنواع موسيقية. عملت الموسيقى كلاسيكية بالطبع، وقلت نعمل موسيقى جزائرية باسكو عندنا لا نوستالجي، الله غالب كون هنا في باريس وبعد على الجزائر تاعنا وعلى والدينا وعلى الطبايع تاعنا. قلنا نعملوا موسيقى جزائرية ونغنيوها هنايا، لو كان في باريس ولا في نيويورك نيمبورتو، جيب برك باش هذيك لا نوستالجي تاعنا لي بار مومون لي ديفيسيل ا سيمونتي باش نتلايمو. و بهذا ليدي دو فولوار فير اون كورال سي اوسي دو مونتري او زوتر كو لا موسيقى الجزائرية، الموسيقى الجزائرية موسيقى universelle aussi parce que l'Algérie fait partie du monde, elle est universelle malgré tous les problèmes qu'il y a en ce moment en Algérie. انا متاكد بلي الموسيقى تاعنا موسيقى هايله وموسيقى شابه. I giardini delle Tuileries disegnati da Caterina de Medici sono quanto rimane del palazzo omonimo. الآن سيداتي وسادتي نعرضكم باش نروحوا مع بعضنا نسهروا مع شاب جزائري آخر، وهو في نوع آخر، وهو الومن شو، يعني مسرح منفرد عنده انشغالات هو أيضا، ولكن هذا الجزائر عنده تجربة خاصة ومنفردة مش كما الأصدقاء الآخرين اللي شفناهم. هذا عاش معظم حياته في باريس، فطبعا هذا راح ينعكس على حياته اليومية وحتى على فنه. فنشوفوا بعض اللقطات من هذه المسرحيات اللي قام بها هنا في فرنسا، وهي تتكلم عن حياته وعن مشاكل اللي يعيشها الجزائري عندما يجي هنا صغير أو يزداد هنا. هذا تزاير جاء عنده في عمره عام يعني، واليوم عنده فات 40، فشوفوا المسافة اللي اقتحى هنا في باريس، ومن خلال هذه العروض نتاعو نستطيع أن ننظر إلى هذا الشاب وإلى تجربته الخاصة. إذن مع تزايرت. Je me suis pas reconnu, dis donc. Moi, j'étais quelqu'un d'autre. Alors, j'ai flippé. Ah, je me dis, si lui, c'est moi, là-dedans, qui je suis. Alors, pris de panique, je suis allé voir à l'état civil. Je me dis, eux, là-bas, ils doivent savoir qui je suis, vu que c'est là qu'on m'a déclaré à ma naissance. J'arrive. Ah, oh, quel spectacle. Il y avait un fonctionnaire. Il était assis derrière son bureau. Il dormait. Et moi, voyez-vous, de voir un fonctionnaire bien dans sa peau, ça m'a donné envie de rentrer dans l'administration. Mais j'ai pas voulu le déranger dans son travail. J'ai attendu qu'il se réveille et... Et au bout d'un moment, il a ouvert un œil, sans doute pour se reposer. Mais qu'est-ce que vous faites là, vous, qui me dit? J'ai dit, ben voilà. Ce matin, en me réveillant, c'est con à dire, mais je me suis senti comme étranger à moi-même. Il me regarde, il me dit, étranger, vous? Comme c'est étrange. J'ai dit, pourquoi ça se voit pas? Ah, il me dit, à première vue, on hésite. Oh, je lui dis, ben, c'est pas de peine, moi qui comptais sur vous pour me faire reconnaître. Il me dit, comme étranger? Je lui dis, non, comme citoyen. Ah, oh, il me dit, monsieur, comme citoyen, faut justifier d'une identité. Et je dis, ben, justement, si je viens vous voir, c'est parce que je l'ai perdu. Et alors là, il m'a engueulé. Il dit, mais monsieur, pour qui nous prenez-vous? L'état civil, c'est pas les objets trouvés. Pour les déclarations de perte, faut voir avec la police. Oui, monsieur, il a bien dit la police. Chez moi, c'est héréditaire. Alors, je me suis rappelé d'un flic à qui j'avais eu affaire il y a longtemps. Je l'ai interpellé. Hé, hey, vous là, monsieur l'agent, c'est moi, vous me reconnaissez? Il s'approche d'une des visages. Ah, il me dit, effectivement, votre tête m'est pas inconnue, mais excusez-moi, je vous remets pas. Ah, j'ai dit, ben moi, par contre, je me rappelle bien de vous. J'en ai même gardé un souvenir. Tenez, regardez. Il se penche sur la tête, il... Ah, il me dit, c'est moi qui vous ai fait ça? Ah, ben dites donc, mon vieux, je vous ai pas raté, hein. Mais désolé, votre tête ne revient pas.
Je lui dis, alors si je comprends bien, pour vous, je suis rien qu'une illusion, comme cette cicatrice. Ah, il me dit, non, malheureusement, pour moi, vous êtes bien réel. Oh, j'ai dit réel, réel. Permettez-moi d'en douter. Alors j'ai sorti mon petit miroir de poche. Je dis, voyez, côté face, c'est moi craché tout pile. Mais côté pile, je crains fort d'avoir perdu la face. Il me prend le miroir des mains, il se regarde dedans. Oh nom de Dieu, quelle horreur! Effectivement, ça vous ressemble pas? Je dis, alors c'est grave, docteur? Ah, il me dit, je veux mon neveu. Syndrome caractéristique d'un trouble identitaire, aggravé d'un dédoublement de la personnalité, comme qui dirait un conflit entre le fond et la forme. Ah, oh, j'ai dit, ben c'est tout à fait ça. Pour ce qui est du fond, je me sens assez en forme, mais pour ce qui est de la forme, je crois bien que j'ai touché le fond. Mais c'était Zahir, c'est... c'est le fils de son père. Ben c'est un type qui est né à Delis, en Algérie, et qui est venu à l'âge de 1 an à Aubervilliers, en France, et puis qui est immigré. La deuxième, comme on dit, de la deuxième génération, enfin moitié-moitié, parce que je suis un petit peu, comme je suis un peu né là-bas, bon. Ben, je suis quelqu'un comme des milliers d'autres immigrés ici qui un jour a eu envie de faire du théâtre, de changer sa vie par le théâtre, quoi. Donc, c'est tout de suite la question qui se pose. L'étape pour en arriver là, à ce spectacle. Ah, c'est un parcours de... Je dirais pas de combattant, mais c'est un itinéraire difficile qui est jalonné de blocages psychologiques un peu. Parce que c'est pas évident de là où d'où on vient, hein, fils d'ouvrier, fils d'immigré, tout ça, d'avoir l'idée de faire du théâtre, c'est une idée qu'il faut intégrer, qu'il faut réfléchir, et parce que quand on est, enfin moi c'est comme ça que je le vois, hein, quand on est algérien, en plus fils d'ouvrier, tout ça, on fait partie d'une catégorie prolétaire de gens qui n'a pas accès au théâtre. C'était pas mon jour. Je suis tombé sur un Foucault en pleine forme qui massacrait sa dernière soirée. Il irradiait comme un ver luisant sous un ciel une nuit sans lune. Autour de lui s'agitaient des faux follets, étoiles filantes du prime time. Et lui, ce con, il voulait absolument me signer un autographe. Je lui dis non, moi je veux juste lancer un avis de recherche. Oh, il me dit, bon, mon pauvre vieux, vous arrivez trop tard. Un avis de recherche, et puis c'est démodé. À la limite, vous seriez perdu de vue. Il y a bien l'émission de Jacques Pradel. Mais faut pas rêver, il y a déjà du monde sur liste d'attente. Ah, je lui dis, si je comprends bien... Pour vous, il n'y a pas d'espoir de s'en sortir. Et il me dit, si, passez dans mon émission. Oh, je lui dis, vous feriez ça pour moi? Ah, oh, il me dit, oui. Mais auparavant, devenez une star. Il faudrait qu'il y ait une émergence, en tout cas, de plein de gens qui aient envie d'exprimer des choses qui soient issues de notre communauté, pour donner autant de points de vue différents sur la question. Parce qu'on ne peut pas dire qu'il n'y a qu'une image de l'immigré, elle est multiple. Hein. Donc c'est vrai qu'en France, on a généralement, globalement, une idée clichée, hein, de l'immigré. Bon, on a une image, c'est-à-dire, bon, les gens négatifs, déjà c'est des basanés, ils ne sont pas comme les autres, hein, donc ils sont déjà différents, ça fait un peu peur. En plus, ce sont des gens qui vivent dans... Ça fait un peu beurre, plutôt. Ça fait un peu beurre, si on veut. Non, ce sont des gens qui vivent dans des cités, les banlieues, ils ont tendance à être un peu un tempérament méditerranéen, donc très, je dirais pas violent, mais très méditerranéen, quoi, très expansif comme ça. Et puis, bon, c'est vrai qu'ils sont nombreux aussi, il y a des familles nombreuses, et puis il y a énormément d'échecs scolaires, d'échecs sociaux, d'échecs dans tous les sens, qui fait qu'on se retrouve avec une communauté de jeunes immigrés qui sont assez désœuvrés, qui sont exclus, et qui font très peur, parce que ce sont des gens quand il n'y a pas d'espoir, quand il n'y a pas de perspective, quand il n'y a pas d'avenir, quoi. Bon, bah, tout ça s'exprime, hein, et ça rejaillit dans de la violence. Donc, je crois qu'on a une très mauvaise image. Je crois que c'est à nous d'essayer de changer cette image. Ça veut pas dire, c'est pas parce qu'on a une mauvaise image que réellement l'image est mauvaise, hein, qu'on est mauvais dans le fond et tout.
إذن تجارب عديدة، تجارب لجزائريين مقيمين هنا في فرنسا، تجارب وخبرات عديدة، فيهم جزائريين بقوا رغم البعد ورغم المحيط اللي يعيشوا فيه بقوا متمسكين بأصالتهم بتاريخهم بوطنهم، وأصبحوا في هذا المكان وفي هذا في هذه العاصمة خاصة باريس، أصبحوا هما يأثروا على المجتمع اللي راهم فيه. طبعا يتأثروا، هذا من غير شك، ولكن هما أثروا ثاني بأصالتهم بثقافتهم بشخصيتهم. ومن هؤلاء فيه فنان جزائري خدم في التلفزيون الجزائري، خدم في التلفزيون الفرنسي خاصة في موزايك، واشتغل ثاني كممثل في أفلام عديدة مع المخرج أحمد رشدي، ثم أرجع من منشط ومن ممثل منتج ومخرج لحصص دائما تبقى ماشية مع أفكاره، وهو نشر الثقافة العربية الإسلامية عبر الأوطان الغربية. إذن ندعوكم سيداتي سادتي التعرف على جلول بغورة، هذا الشاب مازال شاب طبعا بكل هذه الخبرة، تتعرفوا عليه عن قرب. جلول بغورة. Pour la Bayadère. C'est pas le début là. Mais c'est non, c'est. Ça va? Non. Attends, tu as le code là? Oui. En plein en Orient là, hein. C'est super. C'est la dernière œuvre, pour ainsi dire, la dernière mise en scène de Rudolf Nureyev. Et Rudolf Nureyev, tu sais qu'il est, on ne le sait pas, mais qu'il est musulman. Ah ouais. C'est un tatar de Crimée. De nom. Tu le savais? Non. Encore. Non, ça c'est bien, on peut figer. Tu sais, ouais. Pour quand il est, tu reviens, quand il arrête. Quand il regarde son bras, là-haut, là, encore. Voilà. Oui. Oui. Comme ça? Voilà. بديت التماسي مع هذا العالم، عالم الفن، كنت تلميذ في قسنطينة في معهد حيحي المكي المعروف، اللي كان معروف في ذلك الوقت باسم الليسي فرانكو مسلمان، وكانت عندنا فرقة مسرحية، كونا يعني التلاميذ كونا فرقة مسرحية، وهذا يعني في أول مرة اللي التمست واللي مع ميدان الفن، واللي كان هذا هو كنت إذن في معهد حيحي المكي في قسنطينة. Ah non, remarque, attends. Non, c'est les deux. Quand peut-être s'il y a un mouvement où il y a les deux qui, il y a un arrêt, même s'il continue à danser après, de trouver le point où on peut figer. Attends, je crois que c'est. Voilà, tac, ça c'est ça. Voilà, ça c'est bien. بعد يعني العمل بصفة هكذا amateur كما يقال بعد البكالوريا. كنت يعني توجهت إلى علم الطب، لأنه كنت راغب باش نكون نرجع طبيب، لكن
عالم المسرح والسينما ناداني من جديد وقررت باش نجي لهنا لفرنسا باش نهاجر لفرنسا باش ندرس دراسة الفن بصفة عامة وخاصة دراسة المسرح. وهكذا كان حلم في البداية كان حلم هكذا وبعدين كان وصل إلى التطبيق في الواقع. وإذن جئت في فرنسا في بداية السنوات 70 وبديت درست على كل حال في كلية الفن فن المسرح وبعدين دخلت في ما يسمى بالكونسيرفاتوار هنا في باريس اللي هي أكبر اللي هو أكبر مدرسة للمسرح هنا في فرنسا منذ سنتين وبعدين دخلت كما يقال دخلت في المعمعة. ما كناش كثير في هذا الميدان خاصة في ميدان الأوديو فيجيال يعني السينما وهنا في المهاجرين يعني ولمينا فرقة كما يقال تحت قيادة المخرج الجزائري المعروف هو توفيق فارس وهكذا كوننا هذه الحصة اللي عطينا لها اسم موزايك وكانت خاصة طبعا بالمهاجرين اللي أصلهم من شمال إفريقيا مغرب الجزائر تونس وكذلك كل المهاجرين اللي كانوا في ذاك الوقت عندهم اتصالات دول تاعهم عندهم اتصالات خاصة مع فرنسا مثلا كالبرتغال كإسبانيا في ذاك الوقت ويوغوسلافيا اللي كانت يوغوسلافيا وهكذا. وهذه الحصة كانت أول حصة كانت توزع يوم الأحد الصباح من 10 إلى 12 وكانت أول حصة شعبية popular comme on dit شعبية في التلفزة الفرنسية. هذا كان شيء ما كانش في ذاك الوقت الصباح ما كانتش التلفزة التلفزة كانت تبدأ من الواحدة بعد الظهر إلى في الليل كذلك. وذاك الوقت موزايك هي اللي فتحت هذا يعني المكان في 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 التلفزة الفرنسية وكذلك لأول مرة لأول هذا لي يعني افتخر بهذا الشيء لأول مرة تكلمنا باللغة العربية في التلفزة الفرنسية وأنا أول من تكلم باللغة العربية وهذا كان شرف كبير لي وذكرى كبيرة. La ville c'est Tébessa, ancienne Téveste au temps des Romains, qui se trouve dans l'Est algérien à quelques kilomètres de la frontière tunisienne. Et l'événement c'est donc le premier festival des jeunes talents et de la découverte. إخواني أخواتي الأعزاء صباح الخير نقدم لكم برنامج اليوم من الجزائر من مدينة تبسة التي توجد في شرق الجزائر قرب الحدود بين تونس والجزائر. وهذا بمناسبة مهرجان المواهب الشابة والاكتشافات الذي وقع في المدينة من 21 إلى 31 مارس الماضي. أعتقد أنه عندي أشياء أنا طبعا مش أنا شخصيا لكن الجزائري أو الشخص العربي اللي عايش هنا المهاجر اللي عايش هنا ولو الإنسان اللي تشوفه يعمل في البناء والآخرين لكن عنده لو كان تعطيله الإمكانية عنده يتكلمه وتناقش معاه تشوف باللي عنده شخصية عنده أصالة وعنده وكذلك مرتبط بهذا الشيء ولو يخفيه يعني للأسف الظروف تحتم عليه باش يخفيه. أنا ما نحبش نخفيه أنا نحب نظهره نحب نفتح الأبواب نحب نفتح النظر نحب نفتح القلوب باش قلتك بكل كذلك بكل تواضع صفة عامة مهما كان أنا نحب الأشياء الحقيقية الأشياء المنغرسة في الشخصية وفي التقاليد. مثلا انا كي نكون هنا كي نكون رايي شويه مش مليح مثلا نسمع حزيه ويغنيها اللي يغنيها الشيخ عبد الحميد عبابسه
هذا الجسر أيها السادة يعتبر من أحسن ومن أكبر جسور لاسان في باريس، ومن هذا الجسر من باريس إلى جسور قسنطينة. نرتبط بهذه الجسور في حصة الجسر الكبير، وهذه المرة التقينا بفنان جزائري متعدد المواهب، عنده مواهب كثيرة، فكاتب مغني موسيقي وحتى يعني دار الفن الملاكمة، باش تشوفوا من الملاكمة إلى الكتابة. هذا هو الفنان منسي المتعدد الخبرات، ففي كتابته تكلم على صغره، عن التعب اللي قساه في صغره وخاصة في الغربة، راح حتى إلى أمريكا وتعرف بمحمد علي الملاكم المشهور المعروف. وهذا منسي حتى لو يتكلم لكم باللغة الفرنسية فهو في روحه في ذاته في شخصيته مرتبط كثير ببلاده، مرتبط بالجزائر. ونسكت وخليكم تتبعوه فتلاحظوا عليه التأثير نتاعه عن عشقه وحنينه إلى الوطن مع منسي. Je suis ce que les sociologues entre guillemets peuvent appeler un gamin de la seconde génération, arrivé en France à l'âge de 7 ans. Je suis venu rejoindre mon père. Et de 7 ans à 40 ans, j'ai fait la traversée du temps. Et avec tout ce que ça suscite aussi d'historique et de social dans ce pays. Voilà, un jeune de la seconde génération parmi d'autres. Je suis arrivé donc en 58, 54, c'est une date que tous les Algériens ont dans la tête. Et une autre date va me marquer qui est le 17 octobre 52, surtout que j'habitais très près de la Seine. Donc j'ai vécu avec une sorte de mémoire et de racines très fortement ancrées dans ma sensibilité. Arrivé aux années 80, il y a toute une génération qui se manifeste, qui a envie de vivre, d'exister, mais en se revendiquant des lois de la République et en demandant à ce pays de mettre en application ce qui est écrit sur les murs de la mairie, liberté, égalité, fraternité. Et ce sont des jeunes issus du Maghreb, algériens pour la plupart, qui vont poser cette question à la France, et j'ai été parmi les visages de ces jeunes gens. Je crois que j'avais 20 ans, j'ai rencontré Mélina Mercouri, qui est la femme de Jules Dassin, que vous connaissez, et j'avais écrit 4 ou 5 chansons, parce qu'elle était à l'époque, elle était en France, et elle était réfugiée politique, il y avait la dictature en Grèce. Et je l'ai rencontrée et c'était pour lui donner des chansons à elle, pour qu'elle les chante. Et on s'est rencontrés et elle m'a dit « il faut absolument que vous arriviez à chanter vous-même, il y a des choses qui sont très personnelles ». Donc ça m'a encouragé et après elle, à 21 ans ou 22 ans, j'ai dû rencontrer Jean-Roger Cossimon, qui est le parolier de Léo Ferré, qui m'a dit la même chose. Je me suis dit « si des gens d'une cinquantaine d'années connaissant bien le métier me disent cela, il faut essayer ». J'ai commencé, j'ai fait un disque d'abord, aux États-Unis précisément. Et je suis allé voir à Harlem parce que j'avais été élevé avec l'idée des Black Panthers, avec l'idée de Mohamed Ali, avec l'idée des coureurs des Jeux Olympiques. J'avais eu les moyens, je suis allé faire un premier album qui s'appelait Seconde Génération aux États-Unis. Et au retour, je me suis dit qu'il fallait que notre génération essaye de marquer un peu plus que la variété, dépasser les cadres de la chanson. Et j'ai commencé à faire un roman et on m'a signé pour 3 romans. Donc il y a 2 romans qui sont sortis et un essai qui sort en septembre sur l'immigration. اللي كتبت يفضح ناس بعد الكشفة والفضاء يظهر الذهب من حسوب واللي عاشين ملح الظلم يسيخ من ساسو بلحس والجباح وقيمة النحل رخاسو اجر عنا وراح اقصد الغرب وجناسو لدباب لحس والجباح
وقيمت نحل رخاسو هجر عنا وراح اقصد ذا الغرب وجناسو ليه القرون في الفتان يرعى في قلب غراسو صبر وارتاح يمد في عسلوب ماسو نهار يبان الصحر الكذب تم يفضح ناسو نهار يبان الصحر الكذب تم يفضح ناسو بعد الكشفة والفضل يظهر الذهب. بعد هذه الجولة في بسكرة وبعد هذه الأغاني نرجع سيدتي وسادتي إلى باريس، وهذه المرة لنتحاور مع فنان جزائري معروف جدا في الأوساط السينمائية وحتى التلفزيونية، وهو السيد توفيق فارس. أهلا مرحبا بك سيد توفيق. أنت تشوف نشوفك تشوف في الحصة هذه اللي عندها سنوات، ما نجموش نتكلموا على في حصتنا هذه دون باش نشير إلى هذه الحصة. Votre regard sur ce passé qui est déjà loin, malheureusement cette émission a été arrêtée pour des raisons que peut-être le public algérien ignore. Quelle est maintenant, quelques années plus tard, comment vous regardez, vous revoyez cette expérience? D'abord, je la revois comme quelque chose déjà de très loin. Ce sont presque des souvenirs pour moi, parce que ça fait déjà... c'est 8 ans que l'émission s'est arrêtée. Et puis en même temps, je la revois comme une phase, une période extrêmement importante de ma vie professionnelle, et pas simplement de ma vie professionnelle, mais de ma vie ici en France, puisque en fait, elle a été le résultat d'une sorte de besoin de trouver pour des gens comme moi et pour donc d'autres gens comme moi qui vivaient dans ce pays la possibilité de s'exprimer dans ce média qui aujourd'hui domine tout et qui est la télévision. J'ai voulu me servir des instruments dont je savais me servir pour essayer de, à la fois moi de m'exprimer bien sûr, mais surtout, parce que c'est le cas d'une émission de télévision, c'est pas comme un film, c'est qu'il y ait beaucoup de gens, donc ce qu'on est convenu d'appeler les immigrés, qui puissent s'exprimer à la télévision en France. Alors ça a duré 10 ans, et puis bon, au bout de 10 ans ça s'est arrêté. Je crois qu'aujourd'hui il y a une image extrêmement intéressante dans l'esprit et dans le souvenir des spectateurs, ce qui est très bien d'ailleurs, parce que c'est toujours, c'est quand quelque chose a disparu qu'on peut en mesurer, disons, la place, mesurer la portée, etc. Et je crois qu'aujourd'hui, on peut peut-être se rendre compte que cette émission à la télévision française a été une sorte d'espace d'expression, et puis dans une certaine façon d'espace de liberté de communication. Et ça, je crois qu'on peut le dire aujourd'hui, puisque maintenant que l'émission a disparu, on n'a pas de complexe ou de fausse modestie. Moi, ça me paraît important que des minorités qui vivent dans un pays puissent s'exprimer, puissent avoir accès d'une certaine façon à un média qui permet non pas simplement de communiquer, mais aussi de peut-être de mieux se faire connaître. Et en même temps, évidemment, bon, ça c'était une des dimensions de l'émission Mosaïque, c'était qu'il y avait aussi une possibilité de ne pas rompre les amarres avec le pays, c'est-à-dire d'instaurer une relation par l'image, par l'image, d'instaurer une relation avec un pays qu'on a quitté géographiquement, mais qui est toujours présent dans la mémoire, avec bien sûr un point encore plus important, c'est que même si nous qui sommes d'une autre génération, nous n'avons pas forcément, ne sommes pas l'objet des mêmes ruptures, mais surtout les jeunes, la jeune génération, tous ceux qui sont nés, qui ont grandi ici, et qui n'ont de rapport à leur pays d'origine que ce que leurs parents veulent bien leur dire, sauf quand ils ont l'occasion, d'aller séjourner là-bas. Mais je crois que c'est pas tellement le séjour
ou la relation avec les parents qui est importante, c'est la récupération d'une culture que parfois ni le séjour, ni les parents, à eux tout seuls, ne peuvent donner. Et ça, je crois que c'est la vocation de la télévision, c'est la vocation d'émissions de télévision, ou c'est la vocation du métier de télévision. Ben, je pense qu'ils aimeraient voir ce qui se passe là-bas, par rapport aux médias, ce qu'ils nous racontent réellement. Et puis plus de buissons culturels, des variétés, des films algériens, parce qu'il n'y en a pas beaucoup, on n'en voit pas beaucoup. Et, voilà. Et en tant qu'Algérienne, par rapport à ce qui se passe au niveau de l'information, vaut mieux avoir des informations de là-bas, pensez-vous? Moi, je pense qu'il vaut mieux avoir des informations de là-bas, oui. On sera plus informés, parce que bon, les médias, ils disent un peu ce qu'ils veulent. Si on aura la parole, on a bien pas. Mais j'aimerais bien voir aussi comment ça se passe là-bas, parce que... C'est quand même un peu mon pays, quoi. Ah, mais pour ceux qui ont la parabole, je pense qu'ils peuvent capter l'Algérie, les émissions qui se passent là-bas, mais ceux qui n'ont pas, ils ne peuvent pas, quoi. Mais il y a l'introduction de la parabole qui se fait quand même. Oui, bien sûr, mais pas tout le monde là, pas tout le monde peut se permettre de l'avoir. Pour l'instant. Mais là, tu vas dire la parabole ou la dirais-je? Oui, on dirait. La chatra avec un arme, mais je ne peux pas dire, mais je ne peux pas dire qu'il y a un arme, je serai à l'arme de la parabole. يعني في رأي عجبتني بس على الصغر ديجا اللي زادوا هنا يا واللي زادوا مملي وجاوا كبروا هنا يا بقى يتعلموا كمان الصنعة نتاعهم يتعلموا ما يسوش لراسين نتاعهم. Une initiative qui vient et qui me paraît très, d'ailleurs importante et qui n'est pas la première, puisque ça fait déjà un certain temps qu'il y a des chaînes qui, de l'autre côté de la Méditerranée, émettent par satellite et touchent donc un public qui est ici en France, que ce soit d'ailleurs le public algérien ou marocain, ou plus généralement le public dit d'origine arabe ou arabophone. Bon, il y a l'Égypte, il y a la télévision marocaine, il y a la télévision tunisienne, et il y a de plus en plus de télévisions qui émettent par satellite. Alors, première constatation, je pense qu'il y a ici un besoin énorme, un manque énorme, à tel point que de notre côté de la mer, il y a beaucoup de gens qui mettent des paraboles sur leur terrasse pour avoir les chaînes étrangères, hein, les chaînes extérieures. Ici, il y a beaucoup de gens, d'ailleurs pas forcément avec des moyens financiers importants, qui de plus en plus s'équipent en parabole pour avoir, recevoir les chaînes qui viennent du sud de la Méditerranée. Donc, bon, pour les Tunisiens ou les Marocains, ça fait déjà un certain temps. Pour les Algériens, c'est une innovation. Moi, je pense que ça répond déjà à une demande. Bon. L'autre aspect, alors, si j'ai simplement, compte tenu d'une expérience personnelle, si j'ai quelque chose à dire, moi, c'est que, ce qui me paraît important, c'est que les attentes, ici, de ce public-là, ne sont pas forcément les mêmes que celles du public qui est au pays. Parce que si les gens sont dans un autre contexte, les jeunes ont aussi eux-mêmes déjà d'autres attentes. Et donc je crois que ce serait primordial de pouvoir diffuser ici, ou concevoir même, des programmes qui puissent satisfaire à cette attente et non pas décevoir cette attente. La télévision algérienne, c'est une télévision pour les Algériens. Même tu fais moi les Algériens. Je suis la télévision mahtarma. فهمت لي انا بالنسبه لك انت التلفزيون الجزائري محترمه اسم تبث البرامج نتاعها ملاح فهمت على حسب عقليه الشعب نتاعها فهمت باسكو احنا ما حناش كي لوكسيدا ما حناش كي الغرب احنا واذا بينا نعرفوا واش كاين ثما في البلاد جو سيك بلادنا راهي تسوفري في هاد النهارات سا سوفر اي سون طران تسوفري نتاو احنا راهم يسوفريو سمعت واحنا هنايا رانا مرضى. Pour l'instant, on pense qu'à une seule chose, c'est que à ce que ce pays-là retrouve la paix. Il y a une aspiration, parce que nous sommes tous déchirés par tout ce qui se passe. Et puis quand on le vit de l'extérieur, on est encore peut-être beaucoup plus préoccupé. On n'en dort pas au sens propre du terme, parce que ça nous transperce. Et donc, tout ce qu'on souhaite, c'est la paix le plus tôt possible.